U sapiti cu è vostru patri? E tu cu si, Enzo? È patruni macari dâ to vita me patri? Mi dispiace. Io... Oh. E tu chi fai ccà? A Luca circava. E u sta viriennu? Arrisicàriti nun t'apparteni, putissi essiri l'ultima cosa ca fai, eh? U capisti? Vostru patri vi stava circannu. E nun siti na viddana ca campa sutta i ponti. Mittitivi i scarpi.